Chi'n barod? Ti'n barod? Iach. Mae amser na flwyddyn wedi cyrraedd, y siow, sy'n meddwl un peth, amser pimpo'r carafan. 2 ddiwrnod. Come on, ni'n gofyn y carafan ma. 200 pint yr un. Cael pawn o hwbl. Rai, be ni'n gallu cael o fan hyn, ne? Ac ailgylchu popeth sy'n bosib. Teion, pan oes gen ti sausage? Digon o bons yn i de? Eleni, mae yna 2 dîm yn cystadlu yn erbyn ei gilydd. Merched Trefaldwyn. Done. Lovely. Swn o'r twll di'n y byd e. Dyna twll. Oh my god, mae'n dripio dros yr un glas. Yn erbyn boes Ceredigion. Just keep guessing, fi'n nhw'n ei dod iawn. Dim peint o cushions for the 4th time. Bechgyn Castle Penrhyn. Shit. They only want one thing. Ni moyn ennill, achos bydd e'n erbyn ni tynnu bach o dalent lan y siow. Ac ar ddiwedd y deuddydd, bydd ser carafanio llunau nôl. The Inspector Cobolot. The fuck yw hwn? A'r cwestiwn mawr yw, pwy fydd pencampwyr carafanio Hansh 2024? Fuck! Shilsford Shed Wire, we. Joio i fenwad. Heri, call y joio i fenwad. Diolch y stwffa, mae'n lli hemo pethau, lli greindo pethau. A gyda'n llangt o pren. Mae'n diolch y ffordd round toolbox. Di-drefen. Mae eisiau bach o TLC ag ar yr outside, ond sneb yn berffaith ys e. So chi cael benna, fe bydd ni'n gofyn i'r haglo fe. Yeah, fydd hi'n quite wild, she'll always go big. Mae'n uchel. Mae'n hyderus iawn hefyd. Yndi. Hi yw'r smart blonde. Mae'n meddwl am gyd o'r syniadau. Perfectionist. Dyna pan mae mam o'r grŵp. She's quite feisty, and she's quite slow. Cwgolwg i. If the caravan rocking, don't come knocking of it. Mae'n edrych yn quite good, actually, ar y tu allan. Okay, could be worse, could be worse. Hey, pwy seinodd o'noff? Jesus. Pan wylo ni'r carafan gynta, wel, ffuck. O'n i sy'n meddwl bod ni'n ffucking shils i hwnna, fest. Oedd hi'n ffuck dy mes na. Mae rhyw cowboy i bwrthi fan enw, fi fan enw. Dwi'n amser prynes ti, ne? Ie. Selwys ti bod llygod i gael? Na, wedodd y boi dim. Oedd y llon chi god, ti chi gweld yw nhw ddim yn bita. Sut fel o fi ma? Pwy sy'r... Ie, mae'r ffabri. Na mwyaf ti'n wylo mewn i dde, weitha ddim yn, o'n i'n meddwl a one point, o'n i'n meddwl, mae serious job i gael hwnna ni bil. Mae'n edrych, ie, mae'n edrych yn hen ffasiwn. Dyn angen mwy o le. Mae'n 5 ffon yn ei mewn ma, dim digon o gwely, na oes? Mae'n hen ffasiwn. Does ddim byd yn mynd am o'n rili, na oes? No, they're just yn boring. Yeah. Bathroom. Dyn ni'n angen hwn, ydyn ni? angen bathroom? Oh god. Ydy o'n lan? O, dia ffog. Edrych o'r cawod na, ew. Be am ni roi mattress arall mewn ma? Byddai'n rhoi gwely? Ie. Rhoi fel... Ie, gwely fan hyn, ti'n meddwl? Ie, rhoi pren. A wedyn chydig bach Yes. o mattress ar ben. Gwely yn sorted, yn private. Wel, i ddechrau, ni'n meddwl, byddwch po spoiler ar y bac yn all minutes. Fastach. Aerodynamics. Cadw i ar y llawr. A wedyn, peinto'n coch y gwyn yn cynrychioli'r rygbi. Fatha rhyw fath o car, racing car fe. Da lliwiau coch y gwyn fel top ti. Bydde rhyw cyrnau bach pert yn siwtol am yna. Be, ar y ffrant Be, ar y ffrant dwi'n ni wedyn. Da horn fach. Ie. Horn beth yn ni, o'n i wedi. Mae rhyw dier. Dier, rai. Wel, mae'n 2 diwrnod san i fe. Fel sy'n mae rai ni gael proper good trefn. So mae hwn? Neon-y, Hawaiian-y. Colourful, lliwgar. Llachar. The third of the caravan yn glas yn top. Yeah. Gadael dan canol yn gwyn. Dwi'n meddwl bod hyn big job merched. Bor y ffucking drws o top, o rhaid i! Dechrau ni off y peinto'r coch yno. Do. Peinto 2 strybed bach, beth yw e? Di a bwys nhw, jyst i wneud edrych llai fel greu hwnna, y sais. Edrych rhwng y ffrant, oedd Bobi a Celt i wneud wompyn o streipen coch ar canol carafan. Ni fel, o, swn i'n eich yn dda iawn. Swn i'n gael lot o groeso yn bil. So, job ni yw peintio tu allan. Chanels, mae'n 40 pint wedi gael un, 2 wythnos yn ôl. Well, ma'n mynd yn last one, so deal with it, alright? About 3 days before, naethon ni cychwyn ffilmio,
Saran penderfynu cael ei gwynedd i wneud, fel absolute talons fan i fan hyn. A thought it was a good idea i cychwyn peintio. O, ne. Ne, dwi'n ruin your nails. So fi'n really pissed off am hwnna. Wyt ti'n mynd peint o'r fucking cushions? Bobby? Dim paint o'r cushions for the 4th time! Be ti'n neud? Wel, mae rhywun i neud mistakes. Ti'n gwerthygu fe? Sychu'r blydi paint oedd dros y llelled, y cushion, a wedyn sychu fe sychu law yn y cushion. Se, peint o'r ddwylo. Ffuck, dim ysgofach, ti achan. Dim on. Oh my god, mae'n dripio dros yr un glas. Cer neud y beth am Oh my god, dwi angen. Oh my god. Problem solved. Ie, pishcock bach, cachu di byth. Do, glywes yn YFC rhywun osod, yn i fel, o, fi licio hwnna. Bai, dim byd rhy anweddus ar. Na, pishcock bach, cachu di byth. I bydol. Hwna, efo daclus yn newid yn ni. Fydd y coc y pisio, fydd y byth yn cachu. Be ni'n gallu cael o fan hyn, then? Dwi'n siŵr. Lwcus o'r mei sy'n byw ar caravan site. A'r peth gorau, gyd am dyn, di? Yndi? Ie. Mae'r rhain yn a bit deformed. Hang on, rhai o ffabreg. O. Right, dyn ni angen hwnna. Perfect yn y caravan. Come on, get naked. Drwych bwyswy. Bydd rhaid arall. Un o'r un, eich ffrind o'n ni. Ie beth, hwnna'n lyflu Hwna'n reit. O, mae'r hand paint. That's eitha David. Ie, ie. 250? Cyn siglo, 250. Thank you fawr. Bargain. I dweud. £5 am y ddoi. Mae'n mynd i achos da. Achos da, £5. Thank you fawr i chi. Os oes gawn ni mirror deidi, hwnna'n meddwl bod Bobby mae mas yn rych yn deidi. Wel, £2 de. O. Ond ddim. Ia. A mwy na ddigon o le yma. A un yn ganol rhys li. Mae'n nhw'n ei ffindo glwch. Ie, fi gael e. Lle ni gael y glwch? Galwn ni 15. Rych chi da. Fawr i chi. Pleser neu busnes i chi. Oedd y dump yn worthwhile fel y meddwl yn saith. Ai. Ni'n mynd i wso hwn fel tope, ond mae fatha tene. So, ni wedi tynnu rein ar rydd. A wedyn, i roi bach o styrddi nesaf, ni'n mynd i sgriwo rein mewn drwy canol reina. Sgriwo trwy to'r carafan i gael ein sound o gefen wedyn. Oh, that's fucking iach. Iach. Job ni yn tynnu'r bathroom mas. Efo hwn. Dwi'n gwybod beth mae hwn yn mynd i wneud, ond gobeithio yn helpu ni. Gobeithio. Right. Oh, na. Wel, falle byddai'n mynd trwy y carafan. Can you imagine sledgehammer? Oh, beth yn ewnig? Drws? Oh, no. And again, go on. Ready? Yeah. Yes, go on. Oh. Yes. Mae'n rhywbeth yna fel. That's disgusting. That is rank. That's not fast, that's the wrong way round. Ie, wel, ffuck. slow. Yeah. Chi sydd wedi bod gwylod rhwng. Correct. Un job gyda chi. Hwna bach o mes. Wel, dim gwylwn ni fi mes, de. Ath i o ddrwg i wath. Right, sa'n mynd mwy na na, ffuck all ar ôl yna. Oedd y angle na'n iawn. Ori, ath i, wel na, ond sim ots. Sim yn i weld ni fi. Be, mae'n stico mas. Ori, Faint. digon. Boot in his home. Right. Boot. Cafen. Oedd wedi cymryd bloody ages i ni roi'r spoiler lan, so oedd e werth e, really? Fi'n meddwl bod e werth e. Ori, ma fe'n good. Mae angen gwely, ond does dim ddim yna. Dim un o'na, exactly. Done. So ydych chi fod i agor yn ôl fyny a rhoi o fewn? Tyrion am Macy yn defnyddio drill. Drill, yn reverse. It's yn reverse. Yeah. See? Mae'n really galed. Ie, oedd y drill ddim yn gweithio'n dda iawn, really. Oedd o yn reverse hanner yr amser. Ni'n trio pwysau'r screws fe'n a dim fi'n digwydd. Oh! The drill's the wrong way. How did you do it before? Ah, right, go on, turn out. Oh. Took a while, didn't it? Took a few hours.
but we got it done. Job done. Lovely. Wel, yn gael un mwyn neud popeth yma, dira fe. Good job. A dechrau ni'n meddwl bod dim amser yn ei gwbl. A o'n i'n dyn am amser, wedyn ni geinon ni fach wedyn ni. Pinco ti fewn fori. Pinco ti fewn fori. So ni wedi gwario £83 ar pint. So mae gennym ni 117 euro i'r charity shops. Ni lan i byti £95 rhwng yr pint a trash gatho ni'n dump. A di £105 ni'n mynd i llosgu fori da. Lyfli. Gweli cynnar enw fe, boys? Ie. Ideal. Fucking hell. O, ni, boys. Sut i digwydd ar un? Cheese strings. O, ffocin dywel un di. Stress y dwrnod gynta di hala ni yn blond. Wel, y beth cyntaf i fel sy'n siarad ni yw rhyw chandelier fach. Eisiau cyrnau ti beth, ys e? Cyrnau blaen. Anifail neu rhywbeth o rhywbeth sy'n ei siwto theme ni ti fewn. We need pepper lliwgar, cushions, Hawaiian. Rhywbeth, lliwgar. Charity shop oedden ni gynta. Staplo. Wel, let's be honest, ni'n mynd o'r bulbs yn. Sim bulbs yn ni, ond... Na, so hwnna. Mae'n fwy na tenner yn gael ei fod. £6. Beth am rhain? Dwi'n lliw yma. Dwi'n hoffi ni weithio. Mae'n matcho carpet yn ni. Hwna'n weddol matcho fyd. Ydi. Nid hwnna dro. Mari, mae'n bit o fi. Oh, perfect. Ie, hongian a ben yr main master bedroom celt, dwi. Ynddi, mae'n gallu attractio. We can chime it to attract people. 75 ydych chi. 75. Canol 50. A sy'n da ni ar y man? 15 yn siwpo? Beth wneud 16? Oce. Ie, Tries i gael ei lawr i 15 a diwedd y gan, menyw yn charity shop oedd hi. Ffili mynd yn bell na charity shop, ond... Bach o rŵd o'r enw. Thank you. Sausage. Mae'n gwe, hwnna'n iach. Deweli. Odi. Mae hwnna'n iach. Dyn ni'n gallu hwnna ar wal y hideaway. Ar y wal hideaway? Ie. This is not a real horse. Athon ni mewn yn ambitious ydi ain. 65, maybe £70. Well, you see, it is dead. I do 70 here. 70? Yeah. Sure? Shake on 70? Yep. Thank you very much. Diolch yn fawr. Bobby, good contribution fyna yn gweud bod e'n dead. Stating the obvious. So fe'n wrong. Fucking £70 am cyrna yn bargen. Right, the boys. Hwna, chyd a bert yn enso. Be'n fi'n galw i? O'n i heb enwi'r garafan to, so o'n i'n meddwl, mae eisiau rhywbeth o enw yn ni. Fucking Tana. Yeah. So gofynno ni'r boi yn y siop, bydd enw ddi, a wedodd hi Bertha. With a Y. Bertha lan da. Bertha ni lle hynna. Penderfynes di roi enw ar ochr y garafan da. Wel, Leda Bob, dyna cael grand reveal bach. Da. To fe, o'n i'n ddisgo gwaith. Diolch. Mae rai gweud, Big Bertha is a go. Roedd rhaid cael enw da. So, we chose Gwesti Gwyllt, achos dyna be fydd carafan ni, to be fair. Probably a hotel, fydd yna random pobl yn efo. We won't know who. And it'll be quite wild, so Gwesti Gwyllt suits the caravan. Yeah, dwi'n cytuno. Mae'n a bit wonky ar y diwedd. Good job, na. Hapus, very hapus efo hwn, to be fair. Mae'n cytuno wneud yr arwydd hybrid godnos bim yn rhoi ymlaen na. Wow. It's a bit slanty. Nothing you can do about it. No, it's fine, I think it's good. Wyt ti'n ysgrifennu ar? Yeah, like dewch I fewn. Look at that. Amazing, ideal. Yr hideaway. Yeah, mae pawb yn gwybod beth sy'n yr stafell na nawr. Yeah. Dy rhaid o da, un fach arall. Fuck! Ni wedi bryw o'r fucking thing nawr. O, paid nid i fi to, paid nid i fi top. A tynnu rai hyn. Cwbl y cable tie sound yna, wel, mae dal la, so fi'n credu fe iawn. Yeah? It's gonna be Calon? Calon. Oh my god, perfect for the hideaway. Lovely. Now you go for the caravan. Okay, these. Oh, yeah, party house. Ie, dwi'n cael problem fawr efo hwnna, achos... Llawer o waith i wneud yn fan hyn. Wel lle, dim yn ei dechrau. So, like, gormod o pethau ddo. Oh, okay. Rhoi hynna rhywbeth. Rhoi ofan i fanna, ie? Yeah, oh, that's so good. Wedyn, dyn ni'n gallu rhoi'r whip o dan, ie?
Dim olwyd trwy ddod, dim olwyd trwy ddod. Mae hwnna'n as. Oh, fuck! Ti'n iawn, Cwyd? Got the fucking wen on. Pwy ochr yw hwnna? Dwi'n y pillars yn da? Dwi'n un yn bob corner. Na, rhoi fe fan hyn. Fire extinguisher lan y corner hwnna. Le mae'r China? Dyr hwnna, Bob. Wobr I stallion yr wythnos. Guys, we have 5 minutes! Hurry up. So stressed. My temperamental. Tyrio, dwi angen y stickies. Oh my god, my pressure yn dod. JBL speakers out. Oh my god. So much that can just... Bythach lafyd, a mae hoelen bach far hwnna. Yeah. Yay! Woo! Actually quite good. Oh. So ni under budget, a ni wedi gwario £163.40. O, yes, neu bennydd yn awr, boys. Mae'n gliming. So, ar diwedd y ddeuddydd, ni wedi ben aros o fewn y budget o £200 am £184 a 80 pence. So, fi'n credu mwyn atha da, really. Fuck yw hwn. Oh god, beth y ffach yw hwn. Weitha da. Definitely Hawaiian theme ma. Ai, mae vibe bach odd mewn ma wedyn ni. Beth fuck yw hwn. Beth fuck yw hwn. Pwy sy'n mwyn pilo o cachad? Hwn yn softness. Sy'n damas yn y waith, sy'n gwneud? Na. Ydy. Mae lle sŵn o'ch yma. Hwyed ma'n mwy o Hawaii theme na'r busnes fucking da, ma. Dda, ai. Yr un yn cute. Tiwt o fi'r dim. Fuck, hwnnw'n iwsod hwn, sa'n ma? Be dwi'n meddwl? Hot dogs yn bore eisiau? Hot dogs? O. Eisiau hwn siowan lan na fyd wedyn ni. Fyd fflo. Leather ar ei blaen i fyd. Fuck, un ar. Dwi'n bod yn solid, e? Cwbl o fucking nôl ymlaen a bydd hwnnw. Ai, ma'n wedi gwneud go job mewn hyn, ond sa'n siŵr am gweddill carafan. So nhw'n rhoi'r effort yn nhw? Na. A di boes gytre? Sa'n gwneud eith hwnna dwi'n fan? Na, te ala ma, stripes coch ma. Y lines yn level dyn nhw. Maen nhw'n level? Ar un. O, eitha da dyn nhw. Te bod hwnna'n level, de? Ai, wedyn ni. Dwi'n bell off. Ar ein yn meddwl busnes. Si. Maen nhw'n rhoi'r effort yn ei gwely mewn ma. Dwi'n nhw'n le mewn, se? Solid. Ar ein digon galed. Mae'n ein yn mynd dwi'n man. Na. Bach o dampness, ond nothing major. Curtains ma'n handi fyd. Guarantee bwrw pen la hwnna. Guaranteed. Lle ni fynd gyda'r thema. Ar ei. Mae wedi bod yn cystadleuaeth hynod o galed. Ar ein wedi bod doi carafan, very good ffiblau. Spoiler o dywediad eitha da. I fi, oedd e'n bach gormod fel ice cream fan. Ni wedi dod i penderfyniad yn ei. A nillio ddew. Byrtha sy'n mynd i eleni. Beth oedd y main selling point am enillydd ni? Y dywediad ar y cawn i fi. Ia. Selling point. Ie, ar ôl holl gwaith caled na, pissed off yn beth sy'n digwydd, Ie. y colli. Bring on Royal Welsh Day. Ie. Carafan ni bydd efo'r party gorau, so mae'n ein colli Exactly, allan ie. really, dydyn nhw. So, Roland Belth, Big Bertha is ready for Belth, and she'll be bouncing all the way there and there if possible. Sounds good.